iphimbo laJehova liyayisephula imiseka yaseLibanon. Iphimbo laJehova liyabalinqanqabi. Liphimbo laJehova liyayivula indlela ngasekhaya. Awuthi umthombo uqubuluke nalabo khona umthombo. Elaba khasatha labo. Likhona lephimbo kuze glory of grace. Likhona lephimbo nakusempilweni yakho. Lapho kome khona emanda yaqubuka. Lapho kuhlale khona emanda yaqubuka. Likhona lephimbo lelilangabi lemlilo. Konke lebekulo ndawo namhlanje ahashula lephimbo. Linemanda lephimbo. Uthi Adam nipe iphimbo lakho lihamba hamba. Liyanyakata lephimbo liyahamba hamba. Liyaphila lephimbo laJehova. Uthi Elijah lelilanga luthula umlilo udlula konke. Ubathinta bathetha amataba wephimbo laJehova ngibala. Linemanda lephimbo. Liyakhona kwenzathi nyabatane dibeleke. Nawe liyokwenda ubeleke phila namuhla. Nawe liyokwenda ubeleke uthula namuhla. Nawe liyokwenda ubeleke umsebenzi namuhla. Nawe liyokwenda ubeleke jabula namuhla. Linemanda lephimbo. Ngihashula impama zakho. Linemanda lephimbo. Liyatetula nezinhlaka leziqinile. Linemanda lephimbo. Ngetelele mnyendeki nyendeki. Linemanda lephimbo. Bathi lo muntu unamalanga la ifoni kwathiwe. Ngavakala libebeka lithi Lazarus phuma. Elaba khathala baba yana. Waphuma Lazarus. Wahluleka kufa ngoba sekukhuluma lephimbo. Linemanda lephimbo. Ngiyamemeza ngawe nalephimbo namuhla. Kuba tiqalekisa ngabogogo omkhulu. Nithi phuma kulelo thuna. Kuba tiqophela bakufasa kuzo. Nithi phuma kulelo phimbo. Nithi phuma kulelo thuna. Nabasha khona ukuthi angeke usasebenza. Nithi phuma kulelo thuna. Linemanda lephimbo. Linemanda lephimbo.